Франк Эльбрусы агурӕн мадзӕлттӕ Хуссар Ирыстоны райдайдзысты мидхӕхбӕсты куы атайа, уӕд. Уый та август ӕмӕ сентябрӕй раздӕр нӕ уыдзӕн. Уый тыххӕй агентад «Спутник-ӕн» радзырдта Хуссар Ирыстоны геологи, экологи ӕмӕ ӕрдзӕй пайда кӕныны комитеты разамонӕг Бестауты Бала. Кавказаг фыранчы фӕдтӕ ссарыныл зилдзысты Бурхохы фӕхстыл. Иумӕйаг тыхтӕй йӕ агурдзысты Хуссар Ирыстоны ӕнхъӕлӕджы цауты министрады, стӕй геологи, экологи ӕмӕ ӕрдзӕй пайда кӕныны комитеты кусджытӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, леопард Эльбрус фесӕфт декабры Хуссар Ирыстоны хӕхты. Хъуырбосы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ къуыри йӕ бынатӕй не змӕлыд, цы йыл ӕрцыд, уый абон дӕр бӕрӕг нӕу. Спутничы ныхӕстӕм гӕсгӕ сырд кӕнӕ ӕххормагӕй амард, кӕнӕ йӕ хъуырбос йӕхӕдӕг ратыдта. Зӕгъдзыстӕм ма уыимӕ, азиаг фыранчытӕ Эльбрус ӕмӕ Волна Цӕгат Ирыстоны национ парк Аланийы ауагътой ивгъуыд азы июлы. Сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ сӕ ахуыр кодтой ӕрдзон уавӕрты хӕдбарӕй цӕрыныл.